E wonnerschéinen gudden Owend. Ech begréissen Iech ganz häerzlech fir déi nei Emissioun vun der Televisioun Steesel. Mir fänken eng nei Saison un. An eisen éischte Beitrag, dee féiert eis op Steesel an de Pall Center. Fréier ass et an all Duerf eng Epicerie ginn. Haut ass dat e bësselchen aus dem Duerfbild verschwonnen, mee Steesel kann awer schonn joerzéngtelaang op de Pall Center zielen. De Pall Center huet sech elo ganz renovéiert a mir waren mat der Kamera bis laanscht kucken. Den Pall Center, Mëtt nonzeger Joren, am leschte Joerhonnert nach, ass de Pall Center hei ageplanzt ginn a mir sinn och frou, dass dat gemaach ginn ass. An Retrospektiv war dat eng ganz gutt Saach, dat d'Proximitéit zum Client, ganz besonnesch och zu deenen eelere Leit, déi sech deplacéiere fir sech do hir Wueren ze kafen. Duerfir ass dat ganz wichteg. Mir sinn och frou, dass elo dat Ganzt erëm reorganiséiert ginn ass, reamenagéiert ginn ass, dass d'Leit vill méi eng grouss Iwwersicht hunn iwwer dat, wat se kafen. A sinn awer och ganz gutt placéiert do, de Pall Center, wéi mer dat fréier genannt hunn, les Épiceries du Luxembourg, wéi elo gesot gëtt, ënner der Direktioun vun der Madame Christiane Wickler, déi wierklech ëmmer erëm nees hir Kompetenz ënner Bewäis stellt, dass dat awer elo wierklech och eng Verbesserung ass am Intérêt vum Client. Oh, den neie Palzenter ass super! Et ass ganz flott ze schaffen, et ass wierklech vill Leit elo, et ass eppes aneschtes, d'Leit si ganz zefridden an ech mengen, mir solle sou virufueren, fir erëm e méi ze kréien an eng schéi Publicité ze kréien. Ech mengen, ech war scho virdru Client hei an et ass immens flott, wierkt vill méi grouss. Mengt een, et wäre méi Saachen do, mee ech fanne mech nach net ganz erëm. Et ass awer super. De Pal Center ass elo Les Épiceries de Luxembourg ginn. Mir empfänken eis Clienten elo säit engem Mount an engem ganz neie Konzept. Mir hu genau déi selwecht Produite wéi virdrun. Wat eis anescht mécht, dat sinn, datt mir mat de lokale Fournisseure schaffen an och mat de klenge Produzenten. Mir ënnerstëtzen och de fairen Handel an mir hunn och eng ganz large Gamme vu Bioproduiten. Uewen am éischte Stack, wat nei ass, do hu mer eisen Chill and Eat. Do kënnen d'Clienten erop eppes iesse goen, si kënnen sech dohinner sëtzen, si kënne mat Rou do schaffen, si kënnen hir Computeren do lueden, si hunn gratis Wifi. Mir hunn hei ënnen eng Kaffismaschinn, wou d'Leit sech kënnen Kaffi huelen, duerwen eppes iessen. An wéi gesot, mir, dat ass e Cowork Spacing an den Chill and Eat, an wou sech och de Coffees nennt. Wéi Der gesitt, mir hunn alles renovéiert fir eis, fir d'Clienten. Firwat hu mer den Numm gewiesselt op Les Épiceries de Luxembourg? Den Numm existéiert schonn säit e puer Joer. Et ass e Label vun enger Rei Supermarchéen an Epicerien zu Lëtzebuerg, déi sech zesummegedoen hunn, fir Force d'achat ze hunn vis-à-vis vum Ausland an de grousse Chaînen zu Lëtzebuerg. A si hunn Les Épiceries de Luxembourg an d'Liewe geruff. A mir hunn eis elo entscheet, fir aus dësem Label eng eegestänneg Mark ze maachen, fir datt all déi Epicerien, déi do zesummegehéieren, eng Force um Marché kréien, fir vis-à-vis vun engem Lidl, engem Delhaize und engem Auchan sech kënnen ze behaapten an eng Confiance an eng Reconnaissance bei de Leit zu Lëtzebuerg kréien. Les Épiceries du Luxembourg, dat steet och woufir mir stinn, du Luxembourg, dat heescht engersäits mir setzen de lokalen Produzent an Evidence an dat wat Lëtzebuerg niveau Produit alles ze bidden huet, mee du Luxembourg heescht awer och, datt mer déi Multinationalitéit, déi mer zu Lëtzebuerg hunn, en évidence setzen. Dat heescht, mir hunn och speziell Produiten. Mir hunn och en englesche Rayon zum Beispill, fir ze ënnersträichen, datt déi Diversitéit, déi zu Lëtzebuerg besteet, um Niveau vun den Natiounen an de Kulturen, e wichtegen Deel ass vun deem, wat Lëtzebuerg ausmécht. Ech géif awer och vun dëser Geleeënheet profitéieren, fir. Der Madame Wickler an der Postverwaltung villmools Merci ze soe fir hir Bereetschaft, dass mer kënnen hei och op deem Site bannenan am Intérieur vun dem vum Pallcenter vun der Épicerie de Luxembourg e Postshop ariichten, fir wou d'Leit kënnen hir kleng Postgeschäfter erleedigen. Eisen nächste Beitrag ass den Tournoi Alain Marchetti. 10 Joer sinn et elo hier, dat eis dat schwéiert Busaccident erwëscht huet. An nach ëmmer gëtt d'Erënnerung festgehalen duerch dësen Tournoi. Hei de Reportage vun dësem Joer. Et war déi zéngten Editioun vum Tournoi International Alain Marchetti. D'Dammenekippe vun Heidelberg, Neuss, Musel Pikes a Walfer stungen sech géigeniwwer, wou da sonndes an der Finall déi éischt Coupe wéi am vergaangene Joer schonns un d'Ekipp vun Heidelberg goung. Et wier jo vill besser, wa mer deen Tournoi hei net bräichten ze spillen, ze organiséieren. Da wier den Alain nach do. Mee dat ass leider esou. De 14 Juni 2007 ass e schwaarzen Dag an der Geschicht vun der Steeseler Gemeng, och an der Geschicht vum Steeseler Basket. An just elo 10 Joer sinn et hier, mee mir erënneren eis awer nach ganz genau an der Retrospektiv un dee wierklech onheemlech trageschen Dag, wéi mer d'Noriicht kritt hunn iwwer dat schwéiert Accident, wat 3 Haaptaffer hat, dat wierklech äis alleguer frappéiert huet an nach ëmmer weider wäert frappéieren. An duerfir ass et och gutt, dass de Basket dëst Joer méi e groussen Tournoi opgezunn huet beim zéngte Joresdag vun deem schwéieren Accident, en internationalen Tournoi, deen erëm eng Kéier vill Succès hat. deen d'Mémoire un déi ganz Saach do, un déi ganz, dat ganzen Accident erfrëscht huet a besonnesch, wou mer erëm eng Kéier un den Alain geduecht hunn, als aktive Basketter vu Steesel, deen esoubal net hei vergiess wäert ginn. Et ass net einfach, fir ëmmer esou derlaanscht ze kucken. Et gëtt een ëmmer mat de Realitéite konfrontéiert. Och no 10 Joer denkt ee jo nach ëmmer un dat Accident an den Tournoi dee bréngt jo dann déi Saach an Erënnerung, déi och net einfach ass, wëll do schaffe ganz vill Leit drun an et gëtt een ëmmer nëmmen drun erënnert. Wann dann och nach op der Broschür d'Foto vum Alain kënnt, da gëtt een och dorunner erënnert an ech mengen, dat Bescht fir dat doten ze vergiessen ass am Fong geholl an deem Sport, wou hee grouss ginn ass, wou hee seng Succèsen hat, wat seng Léift war niewent sengem Beruff. An heen huet alles fir de Basket hei zu Steesel ginn, och alles fir d'Damme ginn. An dann ass nëmme selbstverständlech, dass dann och en Tournoi fir heen mat den Dammenekippen organiséiert gëtt. An dann muss een ebe kucken, si soe jo ëmmer, d'Zäit heelt Wonnen, dann ass dat esou, mee ganz einfach ass et nach ëmmer net. No dem Tournoi Alain Marchetti gouf dann och nach offiziell den neie Buedembelag an der Hal Alain Marchetti ageweit. Dëst mat engem Match vun den Härenekippen Tréier géint Steesel. D'Ekipp vu Steesel konnt mat 94 zu 88 de Match fir sech entscheeden. Eng Vëlospist am Schoulhaff an eng Konferenz iwwer de Reebësch, dat sinn eis nächst zwee Beiträg. Offiziell Mise en service vun eisem Vëlosparcours hei um Site, um Campus vun de Steeseler Schoulen, vun der Maison Relais. Ganz besonnesch wëllkomm heeschen d'Kollegen vum Schäffen a vum Gemengerot, d'Membere vun de Kommissiounen vum Développement durable, vun der Schoulkommissioun, der Sécherheet an der Sécherheetskommissioun, selbstverständlech d'Léierpersonal, alleguer déi hei sinn, an un der Spëtzt och D'Presidentin vum Comité d'école an och Membere vum Personal vun der Maison Relais, d'Elterevertrieder an all déi, déi un dëser Realisatioun deelgeholl hunn, an och ganz besonnesch den Här Eiffes vun der Police, deen ëmmer bereet ass, fir heihinner ze kommen, fir de Kanner eppes bäizebréngen am Sënn vun der Sécherheet am Verkéier, am Sënn och ganz besonnesch vun der Mobilité douce. wou se elo de Moment dra sinn, fir zu Fouss ze goen, och mam Vëlo ze fueren. Ech mengen, Här Eiffes, Dir sidd e ganz gutt ugesinnene Vertrieder vun der Polizei hei, kéint ëmmer erëm nees bestätegen. An Iech villmools Merci fir Är Bereetschaft, fir ëmmer heihinner ze kommen, fir d'Kanner op deem Plang weiderzebréngen. Wëssen, dass d'Verkéierserzéiung eng Partie intégrante ass vun der Schoulorganisatioun, déi mer elo fir d'nächst Schouljoer 2017, 2018 hei am Gemengerot verabschieden. An e wichtige Punkt ass d'Verkéierserzéiung, wat och zu den zu de Kompetenze vun de Kanner gehéiert. Als Vertrieder vun eisem Buergermeeschter, deen eemol ass, keemol haut net do ass, an da kommen ech als éischte Schäffen, da verzielen ech iech alt eng kleng Introduktioun, wollt ech hei alleguerte begréissen. Wat elo ganz praktesch ass, do brauche mer elo keng grouss Begréissung ze maachen, ausser fir den Här Dietmar Mirkes, deen eise Conférencier ass, an och déi an dat och dono schwätzen, säi Mann. Soe mer Merci, dass se heihinner komm sinn, dat se wëlle maachen. Mir soen och dem President vun der Kommissioun Merci, dass en dat heiten, déi Konferenz hei an d'Liewe geruff huet, kann een just esou soen. An vläicht e puer kleng Wierdercher, déi mir esou als Gemeng ze soen hunn iwwert iwwert dat, déi Konferenz vun haut, awer och iwwert iwwert dat Thema vum vum Klimabündnis. Dir wësst, dass bal all d'Gemengen am Land, dass eng méinst, déi feelt nach ëmmer, de Member vum Klimabündnis sinn. An den Zweck ass am Fong geholl dee gewiescht, dass mer deene Leit am Amazonas sollen hëllefen, mee awer och eng Reflexioun maachen, Firwat muss mer deene Leit am Amazonas hëllen a wat kënne mir hei maachen, fir dass mir hinne kënnen hëllefen? An dat éischt ass, Firwat brauche mer deene Leit ze hëllefen? Den Amazonas, ganz kuerz, ass am Fong déi gréissten, gëtt ëmmer gesot, dat wier d'Long vun der Welt, vun eiser Welt. An dann ass natierlech ganz erstaunlech, dass mir déi Long esou schlecht behandelen. Mir behandelen se am Fong wéi eng Poubelle. An dat wäerte mer haut och erëm eng Kéier gesinn. Dat ass relativ erschreckend, wat geschitt. Mee dat geet net duer, fir festzestellen, et ass erschreckend. Mir mussen och dono soen, Wat kënne mir maachen, fir datt dat ophält? An dofir soll och déi Konferenz vun haut soll am Fong och informativ sinn. Dat ass éischtens déi Informatioun, wat geschitt do ronderëm a wat mer net onbedéngt gewuer ginn. Wann Der iwwer Internet kuckt, da gitt Der et gewuer, mee Dir musst scho speziell sichen. Dofir ass dat hei awer gutt, datt dat haut gesot gëtt. Do si jo Leit vum Klimabündnis, déi sinn eng Rees gemaach an Amazonas, déi sinn sech dat selwer op d'Plaz kucke gaangen, dofir kënne mer déi Biller haut gesinn. An dat anert ass eng edukativ, dat heescht mir, mir Europäer, déi jo am Fong an Europa oder och an Nordamerika Raubbau gemaach hu wéi keen zweeten, mir hunn alles futti geschloen an da soe mer deen aneren, dee muss dat dote besser maachen. Dat ass legitim an awer net. Mir mussen oppassen, wat mer do soen. Mir mussen informéiere ronderëm eis, fir dass mer et besser maachen an dass mer och eise Modell, eise Liewensmodell, dee mir hunn haut, dass mer, dass deen net méi exportabel ass. Dat heescht, wann d'ganz Welt eng Welt géif fonctionnéieren, wéi mir fonctionnéieren hei an Europa an an Nordamerika, da geet et net méi. An da geet et mat de Ressourcen net méi duer. An da komme mer op eemol op déi Situatioun, wéi den Stephen Hawking, Stephen Hawking elo viru kuerzem gesot huet, D'Welt, d'Mënschheet muss eng aner Welt sichen. Dat heescht, mir mussen eis virbereeden, op vun ëser Welt hei fortzegoen, well mir sinn am gaangen, mir ginn, mir sinn net ze vill Mënschen a mir maachen ze vill Raufer. Dat ka jo awer net ganz richteg sinn. Do musse mer oppassen, wat mer maachen. An an deem Sënn fannen ech déi Konferenz haut den Owend ganz flott a sécherlech informativ. An dono kréie mer vläicht eng kleng Diskussioun. Dann denke mer iwwert dat no, wat mer besser, besser maachen oder besser maache sollen. Da halen ech domadden op. Da soen ech, besser maache solle wësse mer schonn. Zum Beispill, mir kënnen moies fréi, wann den Dag lassgeet, wéi fuere mer op d'Aarbecht? Fuere mer mam Auto eleng, fuere mer mam Kollektivtransport oder fuere gi mer ze Fouss mam Vëlo? Dat si scho ganz kleng 3 Wierder, dat ass en enormen ekologeschen Ënnerscheed. Jo, mir hunn vum Klimabündnis Lëtzebuerg aus eng Studienrees am Mäerz vun dësem Joer no Ecuador organiséiert an doriwwer schwätze mir haut haut den Owend. Déi Leit, déi leider haut den Owend net dobäi kënne sënn, déi kënnen awer am Service écologique vun der Gemeng eng Broschür hunn, déi mir zesumme mat den Teilnehmern gemaach hunn, Der lebende Wald. Und mir maachen och eng ganz Rei vu Veranstaltungen, wou Leit, déi mat op der Rees waren, an hire Gemengen doriwwer berichten. Steesel am Dialog. Kuerz virun der grousser Vakanz stellt d'Gemengenadministratioun hir eenzel Servicer den Awunner vir. Och dëst Joer konnten déi Responsabel erëm sou munch Froen, wat de Fonctionnement vun der Verwaltung ubelaangt, beäntwerten. Déi lescht zwee Beiträg vun dëser Emissioun sinn e puer Impressiounen vum Duerffest vun Heeschdref, sou wéi vun der Ofschlossfeier vun Spill a Spaass. vam Spill a Spaass 2017. Ech stellt iech mäi Partner vir. Wéi, wou ass hien da lo? Kevin? Ja? Kevin? Komm mir ruffen de Kevin mol alleguer. Ah, voilà. Moien! Majo, dann begréissen ech mäi Partner, de Kevin. An ech begréissen d'Jaycee. Moien alleguer. Moien. Bass bëssen opgereegt? Jo, an du? Mee elo wou ech d'Kanner gesinn an ech hiert Laache gesinn, net méi esou wéi virdrun. Maja, dat ass tiptop. De Service scolaire, deen et iwwerhaapt richt méiglech gemaach huet, an natierlech och de ganze Schäfferot an all anere Mënsch, deen eis och nëmmen iergendwéis ënnert d'Äerm gegraff huet, wa mer eng Kéier Hëllef gebraucht hunn. Dann awer och un d'Maison Relais fir hir Zesummenaarbecht, dass d'Educateuren och an de Gruppe gehollef hunn an natierlech och den Eltere fir hiert grousst Vertrauen, dass se d'Kanner iwwerhaupt bei eis geschéckt hunn. Dann natierlech och nach e ganz grousse Merci un d'ganz Equipe vum Spill a Spaass, un d'Moniteuren, d'Educateuren, déi an den Equippen derbäi waren. Ech mengen, ouni si wier et natierlech näischt ginn. Grousseltere, Kolleegen a Kolleegen vum Schäffen a vum Gemengerot, ech muss mech entschëllegen, effektiv, ech hunn nach missen e Mariage do maachen, duerfir ass e wéineg méi spéit ginn, fir erofzekommen. Mes excuses. Éischtens, déi Verantwortlech, Kim Bauer, Stéphanie Heber, villmools Merci fir d'Organisatioun. Fir d'Ëmsetzung vun der Aktioun Spill a Spaass dëst Joer huet dat erëm exzellent gemat mat allegueren Äre Kollegen, Animateuren, Moniteuren, Monitricen, Educatricen an dann och ganz begréissenswäert, dass och d'Educateuren effektiv aus der Maison Relais matgemat hunn, fir dee wonnerbare Programm, deen Der Iech virgeholl hat, ëmzesetzen, fir dat erëm esou ze maachen, ewéi dat an der Vergaangenheet war. Dat ass eng Traditioun, dass mer Spill a Spaass maachen. Och fir d'Vakanz e wéineg méi kuerz ze maachen, fir d'Kanner fir se ze beschäftegen, fir se nëtzlech ze beschäftegen, fir flott Aktiounen ze maachen, léierräich Aktiounen, déi och zu hirer, zur Nohaltegkeet, iwwregens zu der, déi Notioune mat erabruet gëtt, jo Nohaltegkeet, Zukunft an Nohaltegkeet, ce sont des notions qui font partie de l'écologie. Dat ass wierklech begréissenswäert. Dir hutt och déi ganz grouss Verantwortung iwwerholl, fir d'Kanner, d'Gard vun de Kanner ze maachen, dass näischt passéiert, dass näischt Wiesentlechs passéiert. An dofir soe mer Iech villmools Merci. D'Kanner wäerten och hire Spaass gehat hunn, fir dat Ganzt do matzemaachen, erëm eng Kéier méi, a fir och an der Communautéit ze liewen, fir beieneen ze sinn, fir en Deel vun der Vakanz zesummen ze verbréngen a wéi gesot se ze verkierzen. Mir ginn dervun aus, dass och d'Elteren zefridde waren allegueren, dass se hir Kanner op de Chantieren, op d'Chantieren, op de Site geschéckt hunn, fir déi ganz Aktioun do matzemaachen. Och hinne Merci villmools fir déi, dat Vertraue wat se an Iech haten, an d'Personal haten, an de Personnel encadrant. An duerfir, dat ass wierklech e Vertrauensverhältnis tëschent den Elteren an tëschent Iech, och au vu vun der Vergaangenheet, dass do ni eppes passéiert ass. An dass se an Zukunft och kënnen dervun ausgoen, dass se hir Kanner berouegt kënnen dohinner schécken. Voilà, dat gesot, nach eng Kéier villmools Merci fir déi ganz grouss Aktioun, fir déi interessant Aktioun, an dass mer an Zukunft och nach domat rechnen, dass dat weider esou besteet, weider, weider fonctionnéiert. Dat war eis Emissioun fir haut. Mir gesinn eis wéi gewinnt erëm de fënneften Oktober mat enger neier Emissioun. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken a bis ganz geschwënn.